Umphathiswa weSebe lezeMfundo eMpuma Kapa uFundile Gade ukuthethe oku kule ndibano ebanjwe noonondaba ngentseni yanamhlanje. Uthi kuza kubakho umohluko kwindlela eziza kuphuma ngayo iziphumo zebanga leshumi zalo unyaka ngenxa yomyalelo wenkundla wokuhlonipha umthetho wokupapashwa kweenkcukacha zabantu. Abafundi abanabazali abangazange batyikitye isivumelwano sokupapashwa kwezi ziphumo baza kuzifumana ezikolweni ezabo iziphumo. The court order is not saying publicize the candidate using exam numbers. It says don't publicize, right? Now, if you then want to either publicize or not publicize, you need a consent form of the parent in terms of the South African Schools Act. All those that didn't sign the consent form will have to go back and ensure that they retrieve their results in schools. Umphathisi uGade unikeza ingxelo malunga nenani labafundi abaza kuxhamla kwinkqubo karhulumente yokuthuthwa kwabo ukuza kuthi ga ngoku ngabafundi abayi-91,170 abaqinisekisiweyo ukuba baza kuxhamla. Currently, we have been able to feed the system in the Department of Transport with 91,170 kids. Apho siyakhona siya ku-103. In a space of a month from now, we'll be able to be at that 103. But ingxaki, i-credibility ne-integrity yedata yakwa-education, you can only ascertain it after 2 weeks schools have been reopened. Lo kaGade uphinde wanikeza ingxelo ngophando lwesivumelwano phakathi kwenkampani iSizwe Africa IT kunye nesebe eli. Sivumelwano eso yayisesokuqashisa ngezixhobo zobuchwepheshe. The investigations are on the rental contracts 2016-2017 ones of Sizwe, which has to be answered. We have handed over the files, we have handed over the information that is required. The HOD and the management and myself have requested everyone to collaborate with the law enforcement agencies. No one must either duck and dive on that. Uqwele ngelithi bazidlulisele emapoliseni ingxelo zokugrogriswa ngokubulawa kwentloko yesebe lezimali uNokuthula Ngcingwana ukuba akehli esikhundleni sakhe. uNgcingwana unikezwe ikhefu lisebe ukuze akwazi ukuqubisana nezi zigrogriso. Ndinguyamkela Mtshiyo kwiindaba ze-MPK eMonti.